phone se bungx jienv nor bun mbuo bungx daic fai silence mingh. Zoux mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo ninh mv mbui daaih nyauv zuqc ganh dauh. Nor wuov tov bun mbuo yietc norm lengh nyei ziangh hoc hnangv, bun mbuo zorqv mbuo nyei phone dapv bieqc mbu'jorngx mingh, mv dungx muoqv duqv nyei fai oc? Ok nyei haah? Ok, nor mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo ih ndorm yaac yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic nzuonx taux sin dingc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, tov bun yie mbuo zoux daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo baaux nyei nzung yietc zungv baaux daaih maaih sing-qiex ceng Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc norm ziouc yie mbuo tov fungx bun Ziouv Tin-Hungh nauc nyitc nyei jauv caux bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv, bun yie mbuo maaih baengh orn hnyouv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, muangx meih Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei oc. Baengh orn oc. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin. Bun mbuo nzung gorngv, mbuo bieqc Ziouv nyei biauv, longc hnyouv, longc nzengc, jangx taux ninh nyei en bun mbuo longx haic oc. Jangx zuqc mbuo yiem ga'naaiv mv maaih dauh daaih haeqv mbuo, daaih hoic mbuo, bun mbuo njien-youh nyei fu-sux Ziouv. Mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv ceng Tin-Hungh oc. Aamen nyei fai? Aamen. Aamen. Bun mbuo baix jienv buoz oc. Yie bieqc Ziouv nyei biauv. Aamen. Bun mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv se bun mbuo njien-youh. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. zungv zueiz jiez duqv. Jiex mingh mbuo fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, Ziouv, bun yie mbuo njien-youh, bun yie mbuo a'hneiv, bun yie mbuo yiem naaiv Ziouv nyei sin dinc, baac zungv ceng Ziouv, taaih Ziouv, daaih yie mbuo duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih gengh bun yie mbuo gengh duqv longx haic, bun yie mbuo maaih gong zoux, nyungc-nyungc bun yie mbuo maaih, nyungc-nyungc duqv yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv meih ganh bun nzengc yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei a'hneiv nyei bun daaux nqaang nyei oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv norm ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yietc zungv aengx souv jiez sin oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv diuh nzung se gorngv duqv longx haic, bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh zeix daaih lomc zaangc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc mv zuqc kouv, mv zuqc zoux gong, mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh ganh yungz ninh mbuo. Mbuo mangc naaic zoux nyutc zeiv oc. Yiem jiex mingh wuov diuh mbuo aengx souv jienv baaux gorngv yiem Ziouv Yesu, yie maaih lamh hnamv. Wuov naaiv maiv gunv buangv ziec Tin-Hungh aac. Yietc zungv zueiz njiec duqv. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, aengx baengh orn ndorm nzunc. Ih ndorm oix dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou, yiem yiemc Ging-Sou Lomaa da'2 zaang. Naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou duqv i norm leiz-baaix jiex daaih yiem ga'ndiev jangc dorn guanh yie mbuo duqv gorngv deix taux naaiv, duqv juangc jienv nduov mangc deix taux naaiv. Mv baac maaih mienh camv nyei mv duqv caux jienv yiem wuov nor, yie haiz mbuo oix zuqc taan daaih bun mbuo yietc zungv duqv haiz, duqv caux jienv juangc jienv hoqc oc. Ih ndorm nyei gorngv nyei waac, nduov Ging-Sou nyei waac, se aqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv oc. Aqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv nziex gorngv daaih maaih deix zungv haih mv agree caux yaac maaih nyei, mv baac bun mbuo mangc Ging-Sou nyei waac oc. Ndaangc mbuo mingh nduov mangc Ging-Sou nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv ceng meih taaih meih. Meih benx yie mbuo nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih zeix yie mbuo yietc zungv baamh mienh dauh dauh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, muangx taux Ziouv nyei waac. Meih njaaux nyei, meih bun Ziouv nyei sai-gorx zoux gong weic meih yaac fiev njiec dongh meih zoux nyei jauv, meih nyei eix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yaac fih hnangv nyei yie nduov benx yietc norm maaih nyienh jiex daaih, baac daaih tengx Ziouv douc Ziouv nyei waac. Yie ganh se maiv cong-mengh, mv baac Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei yietc zungv bun mienh muoz-doic haih duqv bieqc hnyouv caux jienv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv nduov Lomaa Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Ninh nyei hoc-dauh nor ninh gorngv, yiem naaiv nor ninh gorngv Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Naaiv Baulo gorngv nyei waac oc. Baulo gorngv nyei waac, Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Naaiv mbuo mangc oc, yiem da'1 yiemc ninh gorngv, Mienh muoz aac, hnangv naaic maiv gunv meih ndongc haaix, mienh muoz aac, hnangv naaic maiv gunv meih ndongc haaix, meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz. Meih maiv lamh jaiv sin. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Da'nyeic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Mienh muoz aac, meih mbuo, meih dingc mienh nyei zuiz, zuiz fai? Mienh muoz, yiem da'faam oc, mienh muoz aac, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnangv haaix, meih hnamv mienh, meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc dingc meih nyei zuiz fai? Yiem da'feix, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv haic, maaih noic mv baac meih mangc piex fai? Meih hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Meih maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en dorh meih goiv hnyouv fai oc? Mv baac meih nyei hnyouv, mv baac meih nyei hnyouv ngaengc maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh zoux meih nyei, ninh nouz nyei mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Ok, naaiv Janx nyei waac, mbuo Mienh nyei waac ninh gorngv mbuo zuqc dingc gauh hniev oc. Mv baac Janx nyei waac naaiv ninh maiv hnangv naaic gorngv. Weic zuqc Tin-Hungh oix ziux mouz laanh mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Yiem da'cietv, maaih deix mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, lorz yiem Tin-Hungh daaih nyei njang-laangc, oix ninh taaih yaac bun maiv haih zitc nyei maengc. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo. Mv baac kungx douh ganh duqv longx, ngaengc zien leiz, zoux waaic sic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez nouz haic ninh mbuo. Dauh dauh zoux orqv nyei baamh mienh zungv oix zuqc buangh kouv nyei naanc zingh. Yiutai Mienh zuqc ndaangc, Janx zuqc nqa'haav. Mv baac dongh zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix bun njang-laangc, oix taaih yaac oix bun baengh orn ninh mbuo. Bun Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav bun Janx. Janx se ninh mbuo gorngv taux ganh fingx oc. Mv zeiz cuotv liuz mv zeiz Yiutai Mienh naaiv, ninh mbuo heuc Janx. Liemh jienv mbuo benx wuov Janx mi'aqv. Ih zanc mbuo mv zeiz benx mienh oc, benx Janx mi'aqv, benx ganh fingx mienh mi'aqv. Yiem 11 wuov, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, ninh mbuo baamz zuiz ninh mbuo zuqc mietc, mv baac maiv zeiz leiz-latc dingc. Mv zeiz leiz-latc dingc. Yiutai Mienh maaih Mose nyei leiz-latc, ninh mbuo baamz zuiz ziouc ziux leiz-latc zuqc dingc zuiz. Maiv zeiz mienh haiz liuz leiz-latc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux ninh horpc hnyouv. Dingh naaiv oc. Yiem naaiv maaih i joux waac wuov, yie hnamv daaih mbuo gox deix baamh mienh mbuo hiuv nyei oc. Yie ganh nor, yie zuqc mingh mangc porv mengh nyei waac daaih porv mengh bun yie hiuv deix i joux waac. Janx nyei waac maaih i joux waac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv judgment caux wuov condemnation, se wuov dingc. Mbuo mienh waac naaiv gorngv judgment naaic gorngv dingc oc. Dingc se wuov, hnangv mbuo maaih zuiz liuz mbuo mingh taux saanx naaic, mbuo dongh wuov paaiv sic nyei jien naaic zueiz jienv muangx i bung nyei waac oc, muangx gaax dongh wuov accuse mbuo wuov dauh wuov liuz muangx gaax mbuo dongh mbuo zoux dorngc wuov dauh nyei i bung nyei jauv-louc daaih ninh mbuo paaiv, mangc gaax haaix dauh gorngv daaih zien naaic, ei naaic zien nyei zorng-zengx naaic paaiv daaih dingc, dingc daaih maaih zuiz fai mv maaih zuiz hnangv nor. Ei yie bieqc hnyouv nor gorngv judgment naaiv hnangv nor oc, dingc, ei zorng-zengx nyei dingc ndortv zien maaih zuiz fai mv maaih zuiz naaic yiem zorng-zengx, yiem mienh mbenc daaih nyei zorng-zengx, judgment, mbuo daaih genv longc nyungc, genv mangc gaax haaix bung zien nyungc. Mv zeiz hnoi Janx nyei waac maaih joux gorngv condemnation, mbuo mienh waac norm nziex gorngv benx siemv. Mbuo mienh aqv, longc jang mbuo buatc wuov, i joux waac daaih longc fih hnangv nyei gorngv dingc oc, dingc. Mv baac naaic wuov condemnation naaic se hnangv gorngv Janx nyei waac nor, ninh mbuo porv mengh taux gorngv sentence to punishment oc. Naaic dingc mi'aqv, wuov judgment wuov kang jiex mi'aqv, zuqc jiex liuz benx condemnation, zuqc hnoi ninh mingh taux wuov, mingh gorngv nor, yiem naaiv mienh doqc ninh oix zuqc jaauv nyei, jaauv dongh ninh zoux nyei sic wuov. Ninh oix zuqc pay ninh nyei price, ninh nyei consequences dongh naaic. Yie bieqc hnyouv naaic hnangv naaic, yie mangc ninh mbuo nyei wuov dictionary, ninh mbuo hnangv naaic explain gorngv wuov sentence to punishment naaic se benx dingc mi'aqv, nzunc fungx mingh wuov siouc zuiz nyungc, mingh pay for ninh mbuo nyei zuiz aqv oc. Se gorngv deix mbuo naaiv se i joux waac bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor. Nziex mbuo gauh hiuv deix biauv gox deix baan mienh, weiv mbuo, waanc hinv gorx mbuo deix naaic, mbuo gox deix baan mienh caux ong-daa mbuo deix gauh hiuv duqv mienh waac longx nor, deix i joux waac naaiv nor, nziex wuov dingc caux siemv naaic mbuo hnangv nor longc. Yiem naaiv mbuo maaih biaa juqv nyungc jauv mbuo mangc taux oc. Ninh gorngv, da'yietv se gorngv taux jaiv sin nyei jauv. Da'nyeic se Tin-Hungh dingc zuiz ei zien leiz. Da'faam ninh gorngv taux dauh dauh mienh duqv zipv dingc zuiz ei ninh ganh zoux jiex daaih nyei. Da'feix gorngv lorz taux, lorz zoux douh ganh, douh bun ganh duqv buangv eix wuov deix, self-seeking wuov deix wuov. Da'hmz ninh gorngv mangc piex Tin-Hungh nyei en, mangc piex Tin-Hungh nyei en. Da'luoqc, ga'zeix an dorngc benx da'luoqc. Da'luoqc kungx zoux ei leiz wuov deix funx benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv oc. Dongh wuov zoux ei leiz, haaix nyungc leiz oc? Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic mbuo, ninh maaih biaa juqv nyungc wuov ndaauv duqv dien nyei oc bun mbuo mangc. Nzunc da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv taux wuov dingc zuiz nyei jauv caux wuov siemv zuiz. Mv baac da'yietv naaic mbuo gorngv taux jaiv sin oc. Ninh gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh wuov haih jaiv sin, weic zuqc mbuo naaic mbuo dauh dauh zungv maaih zuiz nyei. Liuz mbuo naaic mbuo mv haih dingc ganh dauh gorngv meih maaih zuiz fai mbuo dingc ganh dauh gorngv ninh benx zuiz-mienh fai. Mbuo naaic mbuo mv haih dingc. Yie yaac mv bieqc hnyouv mbuo, mbuo yaac mv bieqc hnyouv yie, mbuo yaac mv hiuv duqv yie hnyouv, yie yaac mv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo mv haih mingh judge ganh dauh, mbuo mv haih mingh dingc ganh dauh gorngv ninh benx zuiz-mienh. Ninh sienx Tin-Hungh nyei, gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei liuz mbuo maiv, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh nyei deep down gu'nyuoz hnyouv ndo ndo nyei naaic, ninh nyei hnyouv ninh za'gengh hnangv haaix nor sienx, ninh hnangv haaix nor gan Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor nyiemc Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv. Mbuo mv haih mingh dingc gorngv ninh benx zuiz-mienh. Hnangv naaic dih hnoi ninh daic ninh mingh nduov deic nyuoqc louh naaic mbuo mv haih gorngv. Da'faanh ninh gorngv ninh benx sienx Tin-Hungh mienh, ok, ninh daaih sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih haaix dauh haih mingh judge ninh oc. Weic zuqc mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Ging-Sou gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac benx zuiz-mienh fih hnangv nyei, mbuo mv haih mingh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux hnoi naaic mbuo mv haih jaiv sin, mbuo mv maaih dorngx jaiv sin, weic zuqc mbuo yaac daaih fih hnangv nyei, yietc zungv zuiz-mienh nyei. Mv baac mbuo se hnangv mbuo baamh mienh nor, yiem mbuo ih zanc naaiv mbuo haaix dauh zoux dorngc fai yie ganh yaac fih hnangv. Nzunc baav mbuo haiz nduov mbuo zoux dorngc mienh gorngv mbuo nor, mbuo hungh hec nyei bun mbuo jaiv sin oc, lorz jauv daaih gorngv, ov, yie zoux naaiv zoux wuov naaic, daaih nduov jaiv ganh nyei sin gorngv weic haaix diuc. Mbuo oix porv mengh bun mienh gorngv, ov, mbuo mv dorngc niaa, mbuo mv zoux naaic niaa, mbuo mv dorngc niaa. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei jauv nyei. Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei jauv nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mv maaih yietc dauh biaux duqv ndutv. Mbuo mv maaih yietc dauh biaux duqv ndutv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz taux nqa'haav laai nyei hnoi oc. Dingc zuiz caux siemv zuiz naaic Fih hnangv, se gorngv mbuo dingc nor, mbuo haih mingh buangh Yesu. Yiem naaiv, yiem yiemc Ging-Sou naaiv bun yie bieqc hnyouv taux gorngv mbuo dauh dauh mienh naaic, at the end, mbuo nyei ziangh maengc mbuo nzuonx seix mingh naaic, dauh dauh duqv buangh Yesu, dauh dauh zuqc buangh Yesu. Aeqv, liuz mbuo zuqc dingc zuiz fai mv zuqc dingc zuiz nduov, Tin-Hungh longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz, dorh jang ninh gorngv wuov oc, ei mbuo zoux nyei wuov, ei mbuo zoux wuov. Ninh longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz wuov, mbuo ganh dau, mbuo ganh dau bun Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh haih dau, weic zuqc mbuo mingh tin-dorngh wuov ziouc mbuo ganh mingh. Taux ziangh hoc mbuo mingh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo ganh dau bun Tin-Hungh duqv haiz oc. Mv maaih haaix dauh nduov haih nduov tengx duqv mbuo. Da'nyeic, Tin-Hungh dingc zuiz se ei zien leiz. Naaiv gorngv God's judgment is based on truth. Yiem da'nyeic wuov ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Janx nyei se ninh gorngv taux gorngv based on truth. Ninh dingc mbuo nyei zuiz, longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz se ei zien, zien nyei zorng-zengx wuov, zien nyei zorng-zengx. Mbuo zoux jiex daaih nyei jauv wuov, dongh mbuo nyiemc bun Yesu wuov, mbuo nyiemc liuz, mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv oc, mbuo goiv hnyouv daaih sienx gan Tin-Hungh wuov. Mv zuqc haiz mbuo yiem sienx liuz Tin-Hungh, nyiemc liuz bun Tin-Hungh liuz aqv, daaih mv doqc naaic mbuo gengh goiv hnyouv nyei fai? Fai mbuo la'guaih gorngv hnangv? Again, Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix dauh buatc mbuo nyei hnyouv oc. Yiem naaiv naaic mbuo haih hungh heic nyei gorngv mv baac za'gengh nor ninh ndo haic nyei, ndo haic nyei. Weic zuqc mbuo gorngv taux duqv njoux fai mv duqv njoux naaic, dingc zuiz fai mv zuqc dingc zuiz naaic, nziex maaih mienh haih bieqc hnyouv taux gorngv nduov, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei en duqv njoux mi'aqv, mbuo Tin-Hungh nyei en duqv njoux mi'aqv. Zeiz nyei, mbuo njoux, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv maaih dauh zoux gong bietv, maaih daaih zunh doz fai mingh cuotv mingh zoux mission nyei gong fai mingh zoux kuv sic fai zoux haaix nyungc haih bietv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, fai bietv duqv haaix nyungc. Mv baac yiem naaiv naaic, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv fai mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv deix naaic, yiem Tin-Hungh ganh paaiv. Tin-Hungh ganh mangc mbuo zoux nyei jauv. Aeqv, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv nouz haic oc. Ninh nouz haic dongh mv goiv hnyouv nyei mienh wuov, corc zoux jienv zuiz mingh nyei mienh wuov. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo goiv hnyouv, mbuo nyiemc mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo goiv hnyouv mi'aqv, mv baac mbuo zoux jienv zuiz mingh naaic, corc se mv goiv mbuo nyei eix leiz, mbuo corc se mv zoux longx. Aeqv, naaic Tin-Hungh hnamv nyei fai? Aeqv, Tin-Hungh nouz mbuo nyei fai? Jangx mbuo mangc gaax wuov, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nouz mbuo, Tin-Hungh nouz mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc fai mv zuqc dingc naaic, yiem Tin-Hungh oc. Mbuo baamh mienh naaic, yie hnangv jangx gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv yie zoux nyei jauv, mbuo yaac mv hiuv nyei hnyouv, yie yaac mv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv prove bun mbuo nyei mienh muoz doic duqv buatc fai mbuo jiu-baang doic duqv buatc fai bun mienh duqv buatc, mv baac mbuo prove bun Tin-Hungh gorngv mbuo gengh zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai. Based on mbuo zoux nyei jauv, based mbuo nyei, mbuo goiv hnyouv liuz mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo zoux ei naaic fai. Nziex naaiv naaic mbuo gorngv daaih haaix jangx, mbuo oix zuqc bietv liuz duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei aqv. Bietv liuz mbuo cingx daaih duqv njoux fai nyei aqv, mbuo nyei salvation naaic, mbuo nyei njoux en naaic, mbuo zuqc bietv fai. Mv zeiz gorngv zoux gong bietv, mbuo zuqc zoux haaix nyungc bietv, mv baac gan Tin-Hungh naaic, ziepc zuoqv gan Tin-Hungh fai mv zeiz ziepc zuoqv nyungc. Ziepc zuoqv gan Tin-Hungh nor, bun mbuo ganh naaic, mbuo yaac ziepc zuoqv bun mbuo ganh zeiz haac, mbuo ganh yaac hiuv duqv gorngv mbuo haaix nyungc mbuo mv horpc zoux naaic mbuo mv zoux aqv. Haaix nyungc dorngc fai dorngc leiz fai mbuo yaac mv zoux aqv. Dongh wuov jiex daaih mbuo nyei loz-maengc wuov, mbuo yaac mv yangh gan naaic mingh aqv. Hnangv naaic nor bun mbuo prove bun mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv, yie gan Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv, mbuo gengh zoux ei gan Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv mbuo mienh hnangv haaix nor mangc mbuo lorqc, mv baac at some point naaic mienh recognize nyei, mbuo mbu'ndongx qangx mbuo ganh, mbuo ganh haih mangc duqv cuotv gorngv m'dauh mienh naaic ninh gengh goiv hnyouv fai. Mv baac zien-zien naaic se gorngv ninh benx duqv yietc dauh duqv wuov zoux beih zaangc hnangv, zoux nduov mienh, bun mienh buatc gorngv ninh nitv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh nyei hnyouv yaac mv nitv Tin-Hungh yaac maaih nyei fai, ninh nyei mouz deic naaic ninh mauv jienv oix bieqc daaih oix duqv nyungc baav ninh zoux naaic duqv nyungc baav fai, nyungc mienh yaac maaih camv nyei oc. Liuz mv baac za'gengh meih ganh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun meih ganh caux Tin-Hungh. Meih ganh ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh caux meih ganh. Se gorngv meih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh liuz nor, meih zoux nyei naaic mv gunv mienh hnangv haaix nor mangc meih, mienh hnangv haaix nor buatc meih, mv baac taux siemv zuiz nyei hnoi, taux mbuo mingh buangh Yesu dingc zuiz nyei hnoi wuov, mbuo, Tin-Hungh gorngv, mbuo ganh dau mbuo ganh nyei waac, mbuo zoux nyei jauv naaic, Tin-Hungh zipv fai zipv duqv nyei fai zipv mv duqv. Da'feix, mangc piex, mangc piex, mangc piex Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ziex nzunc mbuo wuov mangc piex Tin-Hungh zeiz haac. Hnangv haaix nor mangc piex Tin-Hungh? Tin-Hungh nyei en se bun mbuo camv nyei oc. Tin-Hungh njaaux mbuo oix mbuo zoux longx nyei jauv camv nyei. Tin-Hungh wuov maaih noic nyei bun mbuo. Tin-Hungh nyei noic naaic, Tin-Hungh nyei en naaic, oix dorh mbuo mingh hnangv yiem naaiv ninh gorngv oix bun dorh mbuo mingh goiv hnyouv nyei jauv. Yiem zoux waaic nyei jauv yienx mbuo mingh goiv hnyouv nyei jauv. Aeqv, mbuo mv longc, mbuo mv dorh daaih hoqc, mbuo mv dorh daaih zoux. Aeqv, mbuo corc se wuov yiem jienv loz-maengc nyei sienx liuz Tin-Hungh, mbuo corc se yiem jienv loz-maengc nyei. Mbuo corc se mv maaih gorngv wuov yietc deix mienh mangc duqv cuotv nyei, mienh haih samx duqv cuotv gorngv meih naaic benx tiuv nyei mienh fai meih goiv hnyouv nyei mienh mi'aqv fai. Hnangv naaic wuov, mbuo ziex nzunc mbuo wuov mangc faix Tin-Hungh nyei en nyungc, mbuo mv dorh daaih longc, mienh dorh daaih wuov zunh bun mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx bun mbuo, mbuo yaac mv longc. Aeqv, Tin-Hungh, mbuo mingh muangx mienh zunh doz fai mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac mienh gorngv liuz jiex mi'aqv. Zuov taux mbuo nzuonx mingh mbuo benx daaih dongh wuov dauh mienh, mbuo daaih mv goiv hnyouv. Hnangv nor naaic mbuo daaih mv longc, mbuo daaih mv longc mienh gorngv nyei waac, Ging-Sou gorngv nyei waac, mienh njaaux nyei waac fai Ging-Sou njaaux nyei waac, mv dorh daaih longc, mv dorh daaih practice, mv dorh daaih ei ndorm muonz mbuo zoux ei wuov Ging-Sou njaaux nyei. Hnangv naaic mbuo daaih zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnangv naaic nor wuov, yiem naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo. Ninh nyei en naaic oix dorh mbuo yiem waaic nyei zoux mingh longx nyei goiv hnyouv, bun mbuo haih goiv hnyouv oc. Hnangv naaic se daaih gorngv goiv hnyouv naaic longc jienv haic. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo gorngv goiv hnyouv naaic hnangv nor goiv? Yiem sienx mienv daaih zaangc Tin-Hungh naaic goiv hnyouv fai? Mv fai mbuo gorngv goiv hnyouv naaic hnangv mbuo zoux nyei eix leiz wuov, mbuo yiem loz nyei waaic nyei eix leiz wuov, la'hlopv zoux la'hlopv nyei sic nyei ziangh hoc wuov, dongh deix naaic mbuo goiv, mbuo tiuv, mbuo mv zoux, manc-manc manc-manc hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh bun mbuo zoux deix wuov horpc ei Tin-Hungh nyei leiz wuov oc. Tin-Hungh nyei leiz se maaih yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx mingh hienx, mv dungx mingh zoux zaqc, mv dungx mborqv mienh, mv dungx nouz mienh, oix zuqc tengx mienh, oix zuqc tongx nimc domh mienh diex maac, hnamv mienh muoz, hnamv muoz-doic. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh nyei eix, benx Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou mbuo zoux ei naaic. Hnangv naaic mbuo nduov, mbuo duqv hoqc liuz, mbuo duqv haiz mi'aqv, mienh njaaux mbuo, mienh dorh ziepc diuh lingc nyei jauv daaih njaaux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac ndorm muonz daaih orn mbuo hnyouv, orn liuz mbuo nyei hnyouv mbuo nzuonx mingh daaih dongh wuov dauh mienh mbuo daaih mv tiuv. Mbuo daaih dongh wuov dauh mienh mbuo mv tiuv. Hnangv nor naaic bun mbuo ganh, bun mbuo ganh hnamv mangc gaax. Mbuo naaiv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo gengh goiv hnyouv nyei fai? Fai mbuo daaih dongh loz wuov? Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz zuqc prove bun haaix dauh, mv zuqc wuov zoux zorng-zengx bun haaix dauh duqv buatc. Mv baac meih caux Tin-Hungh naaic, meih biux mengh zien-zien meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Zien-zien meih gengh oix goiv hnyouv nyei fai? Fai meih zoux jaav nyei jauv hnangv, meih nduov wuov maiv ei fai maiv longc Tin-Hungh nyei waac oc, dorh daaih nduov wuov zorc mbuo nyei maengc wuov. Da'hmz, lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei caux douh ganh nyei, lorz Tin-Hungh nyei caux douh ganh nyei, those who seek glory and self-seeking. Lorz Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor? Lorz Tin-Hungh nyei mienh se ei Ging-Sou zoux, ei Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Ging-Sou njaaux heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv wuov nor zoux. Naaiv mv zeiz gorngv bietv oc, mv zeiz gorngv bietv mingh tin-dorngh fai bietv duqv haaix nyungc oc. Mv baac hnamv mbuo lorz Tin-Hungh naaic, mbuo zoux ei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei eix, Yesu cingx gorngv, haaix dauh dongh wuov hnamv yie wuov, oix zuqc wuov zoux ei yie oc. Yesu gorngv, If you love me, you do what I say wuov. Meih hnamv yie naaic, meih zoux ei yie. Ziex nzunc mbuo wuov maiv zoux ei Tin-Hungh. Mbuo mv zoux ei Tin-Hungh liuz, mbuo zoux ei mbuo ganh nyei aapv eix, zoux dongh wuov mbuo hanc zoux, mbuo oix zoux nyei wuov. Mv zeiz gorngv mbuo ndorm muonz naaic mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaic mbuo zoux naaic mbuo dorngc Tin-Hungh, mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mv baac wuov mbuo mingh zoux naaic, mbuo zuqc funx mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax. Naaiv se mbuo zoux naaiv se mbuo nyei hnyouv hanc zoux fai? Mbuo nyei hnyouv oix hnangv nor zoux fai? Fai Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc mingh hnangv nor zoux fai? Mbuo lorz Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux mbuo oc. Nzunc baav mbuo nziex mbuo haiz mbuo hanc, mbuo oix nyei, mbuo hnyouv oix gau, mbuo oix mingh gau, mbuo oix zoux gau mv nyungc jauv. Mv baac bun mbuo daaih daaih corngh liuz mangc gaax, naaiv se horpc nyei fai? Naaiv se horpc mbuo zoux nyei fai? Fai Tin-Hungh donv mbuox mbuo gorngv mbuo mv dungx mingh mauv naaic, mbuo mv dungx mingh zoux naaic, weic zuqc naaic mv lamh longc, tengx mv duqv mbuo. Meih daaih lorz yie gauh longx jiex fai? Meih daaih lorz yie gauh longx jiex fai? Mv zeiz nor mbuo hungh heic nyei zoux ei ganh nyei hnyouv. Mbuo hungh heic zoux ei ganh nyei hnyouv. Yiem da'betv ninh gorngv, mv baac kungx douh ganh zoux duqv longx nyei ngaengc zien leiz zoux waaic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez nouz haic ninh mbuo. Naaiv yie wuov underline jienv bun mbuo buatc naaiv longc jienv nyei. Tin-Hungh nouz mbuo. Mv yaac Tin-Hungh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo corc gorngv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo mi'aqv, Tin-Hungh corc aengx nouz mbuo. Ni, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daaih maiv goiv hnyouv, mbuo daaih dongh wuov dauh mienh hnangv nor naaic, mbuo daaih zoux jienv waaic nyei mingh naaic, Tin-Hungh hnangv nor haih hnamv mbuo? Mbuo hnangv naaic bun mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo. Gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, Tin-Hungh nouz mbuo nyungc aqv. Mbuo hnamv gaax mbuo hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei en? Tin-Hungh nouz mbuo nyungc, Tin-Hungh, mbuo hnangv nor haih duqv Tin-Hungh nyei en? Se gorngv Tin-Hungh corc se nouz jienv mbuo nyei, mbuo daaih mv goiv hnyouv, mbuo daaih wuov zoux waaic jienv mingh, corc se zoux douh ganh nyei jauv, douh ganh hanc zoux nyei jauv. Hnangv naaic wuov Tin-Hungh nouz mbuo naaic, mbuo hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo nyungc aqv. That's yietc norm point bun mbuo bieqc hnyouv, liuz bun mbuo daaih hnamv oc, daaih longc. Aqc duqv bieqc hnyouv nyei oc. Ging-Sou waac naaiv za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv haic. Mv baac hnangv yie gorngv nor wuov, ih zanc mv deix naaiv yietc zungv benx wuov Baulo fiev nyei Ging-Sou. Baulo fiev njiec yiem Lomaa Sou naaiv, Baulo fiev nyei. Mv baac ninh gorngv nyei waac yaac zien nyei, yaac longc duqv zuqc nyei, joux-joux njaaux nyei waac bun mbuo buatc gorngv longc duqv zuqc nyei waac, longx nyei waac. Aeqv, yaac doix Yesu gorngv nyei waac nyei. Liuz dangh mbuo mangc oc, jiex mingh wuov haaix dauh Tin-Hungh funx caux Tin-Hungh horpc hnyouv yiem naaiv. Haaix dauh, mbuo naaiv haaix dauh, mv maaih hiuv. Hnangv yie gorngv naaiv, yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv yie. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv fai yie mv hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv hiuv duqv mbuo horpc hnyouv caux Tin-Hungh. Mbuo ganh prove bun Tin-Hungh, mbuo ganh caux Tin-Hungh gorqv-zeic nyei prove bun Tin-Hungh oc. Yiem 13 yiemc naaiv ninh gorngv, maiv zeiz mienh haiz liuz leiz-latc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se mv zeiz gorngv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz haiz Ging-Sou nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac, muangx liuz aeqv, mbuo ziouc gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei, mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx haic nyei, m'nziex mbuo mingh duqv doqc Ging-Sou cuotv daaih, hiuv duqv Ging-Sou longx haic aqv. Mv baac hnangv yiem yiemc Ging-Sou naaiv bun cing bun yie buatc taux gorngv, mv zeiz gorngv mbuo kungx hiuv hnangv. Hiuv caux zoux mv fih hnangv oc. Hiuv liuz caux zoux ei mv fih hnangv nyei. Mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo mv ei naaic, mbuo daaih haih dorngc nyei. Hnangv gorngv mbuo hungh jaa nyei leiz wuov, mbuo hiuv duqv hungh jaa nyei leiz wuov, mv baac mbuo mv ei, mbuo mv ei hungh jaa nyei leiz, mbuo daaih zoux ei mbuo nyei wuov hnyouv hanc zoux nyei jauv wuov. Mbuo hnangv haaix nor zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo zoux daaih zoux jienv mingh. Hungh jaa nyei leiz mbuo hiuv nyei lorqc, mv baac mbuo daaih baac baac zoux daaih, wuov, zuqc mv zuqc yaac da'faanh mienh zorqv mv zuqc mbuo liuz mbuo daaih zoux nyungc. Hnangv nor naaic wuov, bun mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux naaic, mbuo wuov duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo fai mv duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo. Naaiv yiem deix wuov mbuo zoux ei oc. Ninh gorngv kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux ninh horpc hnyouv. Kungx ei jienv ninh zoux. Naaiv doix wuov, doix naaiv oc. Da'7 zaang ninh gorngv, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maaih horpc hnyouv caux Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en cingx daaih nzie taux mbuo. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo corc se nduov wuov maiv goiv hnyouv, corc se nduov wuov hnangv loz nor, bun mbuo ganh, mbuo ganh nduov wuov nzuonx mingh mbuo ganh hnamv mbuo ganh nduov wuov dingc, mangc gaax mbuo oix nduov wuov hnangv haaix nor zoux ei Tin-Hungh. Yiem naaiv naaic ninh gorngv daaih cing nyei oc. Naaiv yie cingx daaih hnangv nor, yie cingx daaih bun yie bieqc hnyouv taux gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en njoux mbuo fai mv duqv Tin-Hungh nyei en njoux mbuo naaic, yiem mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mv zeiz bietv oc, mv zeiz gorngv zoux bietv, mv zeiz gorngv zoux gong bietv. Naaiv zoux ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Zoux ei Tin-Hungh nyei leiz-latc se prove bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Yesu, aeqv, mbuo zoux ei ninh nyei waac, zoux ei Ging-Sou njaaux nyei waac, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux nyungc. Hnangv naaic nduov, yiem naaiv E^fe^so Sou naaiv yaac Baulo gorngv nyei waac. E^fe^so Sou naaiv yaac Baulo gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Aa ndorm yie mbuo yaac ga'ndiev yie mbuo duqv nduov, i buo dauh biei dauh yie mbuo ga'ndiev yie mbuo yaac duqv caangh laangh deix, yaac duqv gorngv deix taux naaiv, yie mbuo yaac duqv daaih caangh laangh, yie mbuo daaih gorngv deix. Naaiv se maiv zeiz gorngv nduov mbuo haih bietv duqv Tin-Hungh nyei en weic mbuo zoux nyei jauv. Mbuo yiem cuotv seix daaih nzuonx taux nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh zungv daaih maaih zuiz nyei. Yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyiemc liuz, sienx Tin-Hungh wuov goiv hnyouv liuz, mbuo jiex liuz leiz wuov, mingh taux mbuo nzuonx seix wuov, mbuo daaih corc se maaih zuiz nyei, mbuo corc se maaih qangx zoux dorngc nyei. Naaiv naaic haaix dauh yaac hiuv nyei, haaix dauh yaac bieqc hnyouv nyei. I understand that. Yie yaac bieqc hnyouv naaic, yie yaac hnangv nor bieqc hnyouv gorngv mbuo maiv haih mingh bietv, mbuo maiv haih zoux haaix nyungc daaih haih mingh bietv duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mv baac Tin-Hungh mangc se mv zeiz gorngv mangc gorngv mbuo zoux bietv. Tin-Hungh mangc se mangc gaax mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh. Mbuo gan ninh naaic hnamv ninh oc. Mbuo zoux daaih mbuo za'gengh hnangv nor gan ninh, mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh naaic, that proof bun meih nyei hnyouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov. Proof bun Tin-Hungh, meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih biux mengh meih ganh zoux horpc caux Tin-Hungh nor, meih oix gan Tin-Hungh nyei leiz. Meih oix gan Tin-Hungh nyei leiz. Se gorngv meih daaih maiv gan Tin-Hungh nyei leiz nor, bun cing gorngv meih daaih wuov maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, meih baeqc baeqc nyiemc gorngv meih benx Tin-Hungh nyei mienh mv baac meih nyei action naaic wuov caux meih gorngv nyei waac naaic maiv doix. Mbuo zoux nyei sic caux mbuo gorngv nyei waac naaic maiv doix. Hnangv naaic taux nqa'haav laai naaic, mbuo buatc naaiv, taux nqa'haav laai dingc zuiz hnoi Tin-Hungh longc zien nyei leiz dingc mbuo nyei zuiz, longc zien nyei jauv dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo dauh dauh buangh Tin-Hungh. Wuov deix mbuo Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz fai longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz naaic yiem mbuo, yiem mbuo, yiem mbuo ganh. Mv benx nyungc wuov, nziex maaih wuov dauh baav mienh wuov, deix baav Ging-Sou naaiv aqc duqv bieqc hnyouv nyei weic zuqc mbuo naaiv, mbuo bun yie ganh naaiv yie haiz aqc haic oc. Ging-Sou nyei waac naaiv bun mbuo bieqc hnyouv. Mv baac naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yiem mv deix Ging-Sou yie doqc naaiv nor, bun yie bieqc hnyouv taux gorngv mbuo dauh dauh naaic face judgment nyei, mbuo dauh dauh naaic face mingh buangh Yesu nyei. Mv baac mbuo duqv guangc zuiz fai Tin-Hungh longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz naaic, yiem dongh wuov mbuo goiv hnyouv wuov. Yesu cingx daaih gorngv mbuox mbuo gorngv meih oix zuqc goiv hnyouv oc, repentant. Meih goiv hnyouv daaih muangx ninh nyei waac, gan ninh wuov. Se gorngv meih gan ninh nor, meih muangx ninh nyei waac nor, mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz aqv. Mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Nor wuov nzunc hnoi bun mbuo gorngv mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv mbuo dingc hnyouv gorngv, o, naaiv yie duqv njoux aqv. Yie haih duqv njoux weic zuqc yie try nyei best, yie zoux the best I can to follow him, to wuov prove gorngv yie hnamv ninh oc, biux mengh gorngv yie gengh maaih hnyouv hnamv ninh fai benx zien ninh nyei naamh nyouz nyungc. Fai mbuo oix mauv jienv gorngv zoux naaiv weic Tin-Hungh, zoux wuov weic Tin-Hungh, dih hnoi yie duqv nduov Tin-Hungh hnamv yie fai duqv Tin-Hungh korv-lienh yie fai, mbuo mv zeiz zoux daaih nduov bun bietv oc, oix zuqc gorngv bietv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv wuov. Hnangv mbuo yiem wuov, yiem sunx da'naaiv wuov, mbuo สัมภาษณ์ liuz, ninh mbuo mv mangc gaax mbuo nyei background hnangv haaix nor, ninh mbuo mv mangc gaax mbuo nyei background hnangv haaix nor, dauh dauh benx nduov อพยพ nyei mienh, dauh dauh benx nduov biaux naanc nyei mienh. Gorngv mbuo maaih hnyouv duqv daaih naaiv deic-bung nor, se ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo bun mbuo duqv bieqc naaiv deic-bung nyei. Mv baac ninh mbuo corc se mangc taux gorngv duqv wuov, oix mbuo njaaux mbuo taux gorngv, o, mingh taux wuov deic-bung meih zuqc zoux longx, meih zuqc dungx buov in oc. Hnangv naaic maaih ziex dauh oix zuqc guangc in oc. Wuov zanc nyei maa ninh maiv doic daaih naaiv deic-bung weic zuqc ninh gorngv nziex oix zuqc guangc in nor. Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Liuz nduov, Matv^taai Sou nduov, 12, 36, 37 ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac, gorngv gorqv-mienh oix zuqc ndaam-dorng, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Naaiv mbuo bun yie bieqc hnyouv nor hnangv jaa gorngv nor, nyei understand naaic mbuo dauh dauh zungv buangh Tin-Hungh nyei, face judgment nyei. Mv gunv haaix norm ziangh hoc mbuo mingh buangh Tin-Hungh, mv baac mbuo buangh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh longc mbuo nyei zuiz fai mv longc mbuo nyei zuiz naaic, yiem mbuo hnangv nor nyiemc gan Tin-Hungh. Nyiemc liuz mbuo hnangv nor gan Tin-Hungh wuov. Mv zeiz gorngv sienx liuz ziouc duqv bieqc nzengc tin-dorngh guoqv. Nziex maaih mienh haih bieqc hnyouv taux gorngv sienx liuz Tin-Hungh nyei en duqv nzie mbuo mi'aqv. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor, mbuo daaih yietc liuz maaih zuiz nyei, mbuo daaih yietc liuz dorngc jienv zuiz, zoux jienv zuiz mingh. Mv baac Baulo yaac gorngv yiem da'luoqc zaang yaac gorngv maiv zeiz, maiv zeiz hnangv naaic, mbuo mv zeiz aengx baamz jienv zuiz mingh oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo zuqc goiv hnyouv zoux longx. Se gorngv mbuo kungx mangc doic jangx wuov yiemc Ging-Sou nor, mbuo gorngv, O, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei en nzie mbuo mi'aqv, mbuo mv zuqc bietv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Liuz mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaic naaic mbuo gorngv njoux en nyei jauv mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac yiem naaiv bun mbuo buatc taux gorngv dauh dauh zuqc siemv zuiz, dauh dauh zuqc buangh Tin-Hungh. Aeqv, mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac. Aeqv, taux siemv zuiz nyei hnoi naaic, Tin-Hungh mangc gaax meih goiv hnyouv fai mv goiv hnyouv hnangv. Meih za'gengh goiv hnyouv nyei mienh fai mv zeiz za'gengh goiv hnyouv nyei mienh. Whether you are a true believer or you are a fake believer, that's the two things. You're true or you're fake, that's two things. Liuz hnangv naaic se daaih wuov nqa'haav laai naaiv yaac bun mbuo aengx mangc taux naaiv ninh gorngv, kungx heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yie bieqc hnyouv se daaih hnangv naaiv, yie bieqc hnyouv, yie mangc gorngv naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac aqv. Naaiv Matv^taai dorh Yesu nyei waac daaih gorngv yiem wuov Ging-Sou ninh quote daaih ninh gorngv hnangv naaic. Ninh gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv. Not everyone. Se gorngv mbuo kungx jangx mbuo mangc wuov gorngv Tin-Hungh nzie mbuo, mbuo mv zuqc bietv, mbuo duqv nzie mi'aqv nor, mbuo funx gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh, yie zipv liuz Tin-Hungh aqv, mbuo naaic hnamv mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Zoux nyei gong naaic mbuo mv zuqc zoux lorqc, mbuo mv zuqc mingh zoux gong bietv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc mingh zoux mission, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac yietc nyungc mbuo zuqc zoux se prove bun Tin-Hungh gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh, meih zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai mv zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv. Hnangv naaic se gorngv, only the one, only the one who does the will of my Father. Kungx dongh wuov ei Tin-Hungh nyei eix. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei eix nor, nziex mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh nyei eix naaic haaix nyungc? Yie hnamv daaih yietc dauh caux dauh bieqc hnyouv mv fih hnangv Tin-Hungh nyei eix. Mv baac yie nyei bieqc hnyouv naaic, yie gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic, ninh oix mbuo goiv hnyouv zoux longx nyei jauv wuov. Ninh nyei eix naaic, ninh oix mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh nyei eix naaic, ninh oix mbuo gan Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, goiv hnyouv zoux ei Tin-Hungh, zoux ei Ging-Sou nyei leiz, ei Ging-Sou njaaux nyei leiz-latc, ei Yesu njaaux njiec nyei waac, ei nduov naaiv deix ziepc diuh lingc naaiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux wuov. Mv zeiz nor mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh mbuo bieqc hnyouv, hungh hec bieqc hnyouv gorngv, O, sienx liuz Tin-Hungh duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv aqv. Gunv mbuo daaih daic mbuo daaih maaih zuiz nyei hnangv naaic daaih, doesn't matter, yie daaih zoux jienv zuiz mingh, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv nor, mbuo daaih maiv qangx goiv hnyouv aqv. Mbuo daaih maiv qangx goiv hnyouv aqv. Mbuo daaih maiv qangx zoux longx aqv. Mbuo daaih dongh wuov dauh mienh, hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, mbuo daaih ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh hnangv nor gorngv jangx mbuox mbuo wuov, nouz haic, Tin-Hungh nouz haic. Se gorngv Tin-Hungh nouz mbuo nyungc nor, mbuo hnamv gaax mbuo ganh mbuo duqv njoux nyei fai mv duqv njoux. Yiem naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou waac nzutv nor mbuo naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor dingc ganh dauh, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo mv haih mingh dingc ganh dauh nyei zuiz, weic zuqc mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo dauh dauh zungv mingh buangh Tin-Hungh nyei. Yie nyei bieqc hnyouv nor hnangv nor, dauh dauh mienh duqv dingc zuiz se ei ganh zoux nyei. Mbuo zuqc dingc zuiz fai dingc zuiz mingh ndaam-dorng mbuo nyei zuiz fai mv deix naaiv ei mbuo zoux nyei oc. Mbuo se gorngv mbuo goiv hnyouv daaih mbuo zoux longx nor, mbuo haih duqv nduov Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo nor, Tin-Hungh buatc mbuo prove gorngv mbuo za'gengh zoux. Mv gunv gorngv mbuo mv haih dunh yunh nzengc 100%, mbuo daaih maaih zuiz nyei, mv baac mbuo prove bun Tin-Hungh buatc gorngv mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh, mbuo zoux ei Tin-Hungh nor, mbuo haih duqv nduov Tin-Hungh nyei en nzie mbuo, mbuo haih duqv njoux oc. Maybe. Bun yie ganh nor maybe hnangv oc. Douh ganh duqv longx nyei se maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv douh ganh duqv longx nyei maiv zeiz haih duqv caux Tin-Hungh bieqc horpc hnyouv, kungx zoux ei Tin-Hungh nyei wuov, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv. Liuz mbuo aengx mangc taux gorngv mangc piex Tin-Hungh nyei en nyei mienh oc, mbuo mangc taux gorngv hnangv haaix nor mangc piex Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv dungx dorh Tin-Hungh njaaux nyei waac, mienh porv mengh bun mbuo, mienh njaaux mbuo, mienh kuinx mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx bun mbuo wuov, mbuo muangx liuz mbuo mv dorh daaih longc, mbuo mv dorh daaih hoqc yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo se ei mbuo nyei wuov aapv eix wuov loz-maengc wuov, zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov. Hnangv naaic nor mbuo zoux, mbuo zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, naaiv bun cing gorngv mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei oc, mangc piex Tin-Hungh nyei en. Liuz nduov, nqa'haav laai mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz zoux ei Tin-Hungh, zoux bietv Tin-Hungh oc. Zoux nduov ei Tin-Hungh se nduov hnangv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei gorx-youz. Ei Ging-Sou njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv, mv dungx mingh zoux waaic nyei jauv. Dongh wuov mbuo aengx loz-zanc mbuo loz-maengc wuov, mbuo zoux waaic nyei sic wuov, mv deix naaic mbuo zuqc guangc. Hnangv naaic Yesu cingx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic zuqc maaih goiv hnyouv. Gorngv mv maaih goiv hnyouv nor, daaih mv duqv njoux wuov nyungc. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv maaih goiv hnyouv naaic mbuo mv duqv njoux. Mbuo zuqc maaih goiv hnyouv nyei. Mbuo sienx liuz oix zuqc maaih goiv hnyouv nyei daaih duqv njoux. Se gorngv mbuo sienx liuz mbuo mv goiv hnyouv daaih dongh wuov dauh mienh nor, mbuo buatc yiem naaiv Baulo yaac nuqv bun mbuo buatc gorngv cing nyei gorngv Tin-Hungh nouz jienv mbuo nyei. Tin-Hungh nouz jienv mbuo naaic, mbuo daaih wuov zuqc dingc zuiz taux mbuo. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo dauh dauh mienh nqa'haav laai hnoi mbuo duqv buangh Tin-Hungh nyei. Aeqv, mbuo zoux longx zoux waaic nyei, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh fiev jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei en fai mv duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo naaic, mv deix naaic, yie mv hiuv, mbuo mv maaih dauh dauh hiuv. Kungx meih ganh caux Tin-Hungh hnangv, meih ganh dau oc. Mbuo ganh dau mbuo ganh nyei waac bun Tin-Hungh. Taux norm hnoi Tin-Hungh naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh koi nzengc daaih mbuo zoux nyei jauv, bun mbuo dau mbuo dauh dauh zoux nyei jauv. Yie hnamv daaih camv gorx bun mbuo mv haih dau. Yie ganh naaic yie hnamv daaih maaih camv gorx mbuo zuqc dau oc.